Пу палаҷахтарға улуғ талант полды тирге кирек. Олар Пии аймаандағы Хызыл Харасуғ аалдағы наа школада ӱгреніп пастирлар. Сағам 6 частығ палаҷахтар пастағы классха парарға тимненчелер. Пу оолах-хызыҷахтар тізең Хызыл Харасуғ аалдағы иргі школаны кӧрерге ле маңнанғаннар, че анда ӱгрен полбааннар. Анда даа школаны чаабысханнар, аны тыхтирға киректелген. Анаң палаларны ӱгретчілерінең хада хонҷых аалларзар тартарға чаратханнар. Че пӱӱл хысхы тынағ кӱннері соонаң Хызыл Харасуғдағылар пӱкӱлезінең наачылал парған пос школазынзар айландылар. Наа школада меге мағат, мында ӱгренерге мағат хынчам. Піс 12 январьдаң ала наа школада ӱгренерге пастаабыс. Аның алнында піс Малахаан чӧргебіс. Пос школада хай-хай маңат ӱгренерге. Піс наа школаға кіргебіс, ол маңат, сіліг, уғаа чахсы иділіг, уғаа ӧрінчем. Тыхтағларнаң мында Хызылчардағы пӱдіріг пірігізі айғасхан. Пылтыр сентябрь айда пастаан даа полза, тоғыста ол турыстары толдырған. Чарых паза улуғ школа прайзының кӧңніне кірче. Паза школа устағҷызы аалдағы тиксі чонның адынаң республика устағ-пастаана улуғ алғыс читірче. Школаны алып халарға кем, Михаил Анатольевич Побызаков полысхан, маттап полысхан ол. Ниме, нинҷе-нинҷе хатап киліп, чоохтап турған: чаптырбаңар, школаңар мағат, чахсы тоғынчазар. И Зиминзары тоғазыға чӧргенде ол сӧс пирген. Ағаа улуғ алғызым читірчем, кем, Виктор Михайловичха. Чоохтирға кирек, Хызыл Харасуғ аалдағы школаны наачылирға 15 миллион салковай хорадылған. Аны хазна бюджедінең алып аларға депутат Надежда Максимова ідӧк кӧп кӱс салған. Пу ахчаның 3 миллионына школазар кирек ниме-нолар паза ас-тамах пызырар тиріглер алылғаннар. Амды аалдағы олғаннар паза ӱгретчілер школаны кибірлі азарын сахтапчалар. Оларның пу пайрамына улуғ полызығ иткен пастыхтар прайзы килерге пӧгінчелер.